Ku nos ta wak riba IMF. Ken ki den ta sa ku nos ta wak riba IMF? Ku nos ta di akuerdo ku e normanan di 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 ku ta wòrdu presentá di IMF? Ken ki den ta bisa ku nos no ta di akuerdo kuné? E problema ta ora Hulanda, señor presidente, sierto mentalidatnan t'ei pa purba kolonisá nos bèk, di purba loke nos a lucha i bringa p'e pa nos finansas públiko for di añanan kuarenta, sinkuenta pa awe nos tin un status aparte, señor presidente. Ta wòrdu halá un banda. Kaminda e sala aki no lo ta di nada di bisa den e Rijkswet anterior. Bunita! Awor aki nos ta regla normanan aparentemente atrobe, kòrda bon, señor presidente, esaki nos a wòrdu bisa dor di e hulandesnan, ambtenarnan, ora nos ta sinta ku nan ayer, pasobra aki den nos no skuch'é ainda. Pero nan a bisa nos pa e otro miembronan sa ku e normanan ta wòrdu reglá den leinan lokal, pero Ku e kondishonnan pa elimin'é despues ta wòrdu hinká den e leinan hulandes, señor presidente di Reino. Anteor e pregunta ta, kon ta regla tantu bal pa bo bai mas lat i Hulanda ta bisa bo tende, bo por kier sali awe di dje, pero ki ora bo ta kumpli kuné? Kiko ta e exit clausenan, señor presidente, den e kaso aki? I nos no por diskutí awe. Pasobra nos no ta kla di negoshá. Ke men bottom line, kiko nos ta diskutiendo awe? Anto p'esei, señor presidente, nos a pidi, i mi ta terminá tambe, p'esei nos a pidi un reunion públiko, señor presidente, pa tur hende por pone nan posishon, pa kada frakshon por bisa aki mi ta pará. I p'esei ta importante pa nos sa di gobièrnu, señor presidente, Kon a para ku e moshon unánimamente tumá ora ami ta tei, pero ku nan tur a tuma huntu, señor presidente, e kontenido di dje. Nos ta bai mir'é reflehá bèk den e akuerdo ku ta wòrdu negoshá awor akinan na nivel di ámtenarij, señor presidente.